Reit, wythnos diwetha, wnaethon ni addo bydden ni'n neud bywyd bach yn haws i chi rhwng nawr a'r Nadolig, wel, gyda'r bwyd, ta beth. A bydden ni dipio bob math i helpu chi safio arian ac amser, gyda phethau allwch chi baratoi nawr a'r hewi nhw wedyn ar gyfer y Nadolig. Ie, os da chi eisiau cael copi o galendar Alison, mae'n croeso chi gysylltu neu byddwn rhannu'r cyfan ar ein cyfryngau cymdeithasol. Mae'r manylion ar y sgrin i chi rwan, neu os da chi hefo cwestiwn ac angen help cyn y Nadolig, gallwch chi e-bostio ni, ffonio neu ysgrifennu wrth gwrs. Ewch ati, dim wrth y bod yn clywed gyda chi. Nawr ten, Lisa sy'n y gegin heddi, a ti'n mynd i baratoi pethau ymlaen llaw, Lisa, achos mae eisiau bod yn drefnus amser mae'r flwyddyn y dos. Os yn enwedig os ych chi'n tueddol o fynd yn stressed wrth bod y Nadolig yn agosau. Felly nawr yr amser i fod yn drefnus a dechrau meddwl am y pethau yma. Reit, pethau sawrus i ddechrau? Ie, i ddechrau gyda, a os ewch chi'r siopau, wel, mae'r Nadolig wedi cyrraedd y siopau, ynddo? Ydy. Nege mewn ffordd bach. Wedi hen gyrraedd, ie. A mae'r lligeiron i gael yn yr archfarchnad, y rhai ffres yn i'w, ond hefyd mae rhai wedi rhewi yn yr rhewgell hefyd. Felly os na chi moyn prynu rhain, maen nhw tymau bach, falle dim lot yn rhatach, ond tymau bach yn rhatach os nhw wedi rhewi. Felly beth dwi wedi gwneud fan hyn yw prynu un llon pyned, rhyw 2 neu 300 gram, ond tua 3 llon cwpaned sydd eisiau. Felly beth dwi wedi ychwanegu fan yna i'r pan i ddechrau gyda yw cwpaned o siwgr, cwpaned o ddŵr, a fi'n mynd i ychwanegu 3 llon cwpaned, tua 3 llon cwpaned, a geith hwnna gyd i fe mewn. Achos maen nhw'n eitha sir yn dyn nhw. O, maen nhw'n rhyfedd o sir. Llwch chi byth a bwyta nhw fel maen nhw fel hyn. Dyn nhw ddim ar gyfer bwyta fel hyn. A peth yw, maen nhw'n disgwyl mor ddeniadol, mae'r lliw mor hyfryd. Chi moyn dod i nhw ar ben cacennau a phopeth, ond na, does dim ffordd o wneud ni. Felly mae hynna nawr yn mynd i ddod i ferwi. Os fyddwch chi'n gallu gwrando, os ewn ni'n dawel, fyddwn ni'n gallu clywed nhw'n popan, tyma bach. Beth sy'n digwydd yw, wrth bod e'n berwi, mae'r sydd tu fewn yn berwi a mae'r crôn yn popan. A fel na, mae'r blas a'r sydd yn dod mas o ganol yr... Felly mae'r popan yn bwysig. Bob ddim yn cael ei rhai. Odi, yn bwysig. Os ych chi licio nhw'n eitha chunky, llwch chi adael nhw fel maen nhw. Os chi licio fe tymau bach yn fwy meddal, llwch chi ddod i potio'r dros y top a jyst i walu nhw tymau bach, neu fforc, jyst i walu nhw tymau bach yn fwy ffein. A na gyd ti eisiau neud? A na gyd ti eisiau neud. Mae mor syml. A'r peth yw, ni'n siarad am yr processed foods yma, cymaint yn ddiweddar, a mae hwn, chi'n gwybod yn gwmwys beth sy'n mynd fyna, dŵr, siwgr a ffrwythau, a dyna gyd. Felly mae mor bir. Mlaen wedyn at y stwffyn, to amser i feddwl, os oes gyda chi darnau o fara dros ben, dodwch nhw yn yr prosesiad bwyd, dodwch nhw yn yr oergell, mewn bag bach neu mewn pot, beth sydd gyda chi. Neu torrwch nhw lan yn fan, a fi wedi gwneud croutons fyna, rhywbeth arall i wneud bar a sbar. Ie, a ti'n gallu rewi'r ein wedyn yn dweud ti? Wyt, ond os ti'n gwneud croutons, a na gyd dwi wedi gwneud fyna, yw torri nhw lan mewn i cubes bach, fel dice bach, a dwi wedi bach o olewydd dros y top, bach o thyme, llwch chi ddod i bach o arlleg os ych chi moyn, neu bach o chili. Dwi nhw yn yr ffwrn, tua 120, 130 yn isiel am cyfnod bach o tua hanner awr, a maen nhw'n sychu mas siw gymaint. Ti'n clywed y sŵn? Ni'n clywed y popan. A mae hynna wedyn yn para jyst mewn bag neu mewn potyn bach yr airtight containers yma. Sy'n mynd i'r hewi nhw. Fan hyn, mlaen, nôl at y stwffyn, fi wedi ffrio wenwnsyn, a fi jyst wedi dod i'r wenwnsyn mewn. A os ych chi'n gwneud stwffyn arferol, falle bod chi'n ychwanegu thyme, bach o thyme, falle chi'n deulu sy'n defnyddio sage, a mae hwnna'n mynd mewn. A mae hwnna yn stwffyn arferol, bach o halen a phupur fyna, falle. A mae pelisiau sych yn iawn fan hyn yn dyn? Odi, hollol iawn. Ond, beth ni'n iawn wneud yw wneud stwffyn gorau ar gyfer y Nadolig. Felly, mewn at hwnna wedyn, fi'n mynd i ychwanegu bach o lligeiron sych, so mae'na wedi sychu a wedi melysu hefyd, dyn nhw ddim yn sir fel rhain. Mae gennym ni cnau, dwi'n mynd i ddod yr holl na mewn, falle hade pwmpen ac yn y blaen fel yna. A wedyn, rhywbeth fel bricyll, fi jyst yn mynd i dorri rhain lan mewn i darnau bach, fel bod ni'n cael darnau bach trwy'r cyfan. A wedyn, almonau neu unrhyw gwnaeth sydd gyda chi fod yn onell. Mae stwffyn sylfaenol a mor hawdd yn dweud, mae hwnnw'n sabarau we wir, yna? Ar Sied Lofft Café. Parsli sych, parsli ffres fan hyn. A'r peth yw, mwyaf gyd chi'n dod i mewn fan hyn, lleia gyd bydd y bara yn bwysig, ti'n deall fi? Mae hwn wedyn, os ych chi'n dod i lot o gnau a lot o ffrwythau, mae bron a dod yn rhyw fath o nut roast ar gyfer llysieuwyr, mae fe mor flasus. A hefyd, ti'n meddwl, achos mae'r twrci hunan, dim lot o flas da twrci, os e? Mae'r ychwanegiadau yn bwysig, fel ti'n meddwl, y saws cranberry, ti'n meddwl, y lligeiron yn hwnna hefyd, a'r ffrwythau yn y stwffyn.
Mae gyd yn help, yn dywe? Mae gyd yn rhoi blas, odi. A hwnna'n gallu cael ei goginio fel mae e, neu fi wedi dod i hwnna to mewn bag bach fyna. Mae'r bagiau bach yma yn gret, achos mae fel gwynod iddyn nhw, so maen nhw'n gallu eistedd yn daclus, a maen nhw'n mewn i'r rhewgell. Wedyn, os ych chi moyn neud rhywbeth gwahanol, so mae hwnna'n gallu cael ei rhewi fel mae e, os chi moyn neud rhywbeth special gyda fe to, ar dydd Nadolig, neu diwrnod cynni, ychwanegwch wy, neu falle bach o hifen fel hyn iddo fe. Mae hwn yn ei wneud e tipyn fwy llaeth, a wedyn mae'n bosib falle stwffio ciwiar neu beth dwi wedi gwneud fan hyn, a mae un gyda ti fyna. Fi jyst wedi mynd â tamaid bach o facwn fel hyn. Fi wedi mynd â llon dwrned o'r stwffyn. Chi'n gallu gweld y tibo'r cyfan yma. A wedyn dwi jyst wedi lapio fe yn y bacwn a'i goginio fe mewn rhyw fath o pigs in blankets bach fel na, pati bach fel na. Mae hwnna'n gret wedyn i fynd ar ochr yr cynod Nadolig. A ti'n gwybod, mae pethau fel hyn, mi allai ti'n neud digon a mi gadwyd e, achos mae hwn yn stwffyn neis ta beth yn diwe. Ti'n gwybod yr lligeiron fan hyn, hen potyn jam yw hwn, y fe? Hen potyn jam, dwydwch e trwy'r dishwasher, fi ffili agor hwnna, na ni. Trwy'r dishwasher i wneud yn... Os ys dim dishwasher y ti dŵr berw? Dŵr berwedig, neu mewn yn y ffwrn tua 150, a wedyn y gyd ti eisiau gwneud, siwrna me di berwi fel hyn, dych chi ddefnyddio, jyst i lenwi fel lan fel hyn. Byddwn ni still yn awgrymu, dal yn awgrymu bod chi'n dod i fe yn cefen yr oergell, yn hytrach na gallwn yn y cwbwrd. Achos dwi ddim yn felys iawn, felly mae eisiau cadw fe falle yn yr oergell. Mae yna, yn reg neis, yn diwe? Ie, gallai plant i addurno'r top. O, lyfli. Neis. Fyddi neu hwnna'n hyn, Reit. Hwnna'n barod yn dolyg. Reit, diolch ti, Lisa. Diolch. Diolch, Elin. Nawr bod ni wedi llosgu cwbl o galoria, mae dyn ni le i roi cwbl ragor mewn yn does. Reit, Lisa. Ni'n paratoi pethau mlaen llaw ar gyfer y Nadolig heddi, felly pethau bach melys nesa. Ie, a sawl gwahanol llenwad gyda fi, ond mae rhain yn addas ar gyfer y rhewgell to. So fi wedi gwneud e fel, dwy fath. Mae dy fi rhai fanna wedi gwneud yn unigol mewn tin bach. Yr un tin a ddefnyddiais i ar gyfer yr bacwn gyna. A wedyn mae gyda fi fel slice. Mae hwn yn gret, achos chi'n gallu cadw fe'n fflat, dod i fe mewn bag a mewn yn gwylod y rhewgell. So, mae fel bisgïen, mae'r hanner rhwng bisgïen a cacen. So, fan hyn, fi di rwbio'r menyn mewn i'r blawd yn barod, bron y bod. So, ni jyst yn mynd i gael gwared hwnna, tan bod brwsio'n barod gyda ni fel hyn. A wedyn mewn at hwnna, sugar brown, os mae hwnna'n neud mae fwy o flas gyda sugar brown wastod, a mew gellu ni. A wedyn almonau man, mae hwnna'n neud e'n llaeth ac mae'n rhoi blas hyfryd hefyd. A ni jyst yn mynd rhoi y cyfan at ei gilydd fel hyn. A wedyn, mewn at hwnna, fi jyst yn ychwanegu bach yn ddrwg, Cymraeg, ond bach o'r barti rymyn fan hyn. Mae ddolig. Glas, mae'n Nadolig. A does dim rhaid wneud hwn, ond fi'n mynd i ychwanegu bach o nutmeg. Fi hefyd yn mynd i ddodi llenwad, hwnna'n dawel, a llwysau mewn. Nutmeg, neu cinnamon, neu cyfuniad o'r cyfan fel mixed spice yn gret hefyd. A ni jyst yn mynd i droi hwnna o amgylch fel hyn. A mae'n anodd credu nawr, mae hwn, os ych chi'n ei mewn peiriant, mae hwnna'n mynd i fynd fel toes. Lech chi bron yn bod yn gallu rolio fe. Ond os fi wedi gwneud e llaw, mae fe'n eitha rhydd. Os ydych chi'n eisiau gor-droio? Na, achos fi mynd i ddod i hanner e mewn fel na, a fi jyst yn mynd i wasgu hwn lawr tan bod e'n gorchuddio gwylod y tin. Nawr, beth sy'n digwydd yn y ffwrn, mae'r menyn yn mynd i doddi, a mynd i ddod ar cyfan at ei gilydd, neu fel rhyw fath o shortbread i fod yn honest. So ti'n eisiau iro, ti'n eisiau rhoi sam yn y tin o gwbl? Na, ond gallech chi ddod i bach o papur gwrsain sy'ch chi moyn. Ar ôl gweld y trafferth ges i gael un mas fwy ddwrnod, falle bod yna syniad da. Neu beth sy'n gret, os oes gyda chi tin le mae'r gwylod yn dod yn rhydd, fel bod chi'n gallu, wedyn mae'n lot yn haws. Ond beth i fi ni, fi jyst yn torri fe wedyn, a mae'n dod yn rhydd ac yn dod i ffwrdd yn weddol. Unwaith ti'n gael y darn cynta mas. Ie, hwnna'r un cynta mas, a wedyn mae'n lle ydych chi drafod y gweddill. So mae 'da fi 3 gwahanol llenwad fan hyn, a mae 3 gwahanol teip 'da fi fyna. Fan hyn, nithwr nes i batio hyn, o ddim gyda fi yr Mincemeat, o ddim gyda fi fale yn tŷ. Felly ddefnyddiais i cwrens a ddod i beth oedd gyda fi, afal wedi gratio, ddod i cnau yna siwr fod? Ie, beth sy'n gyda fi mewn fyna. Blueberries, dod i'r cyfalot mewn, a wedyn nes i orffen yn yr un ffordd. Tro hyn, fan hyn, i'r hynna sydd ddim yn licio Mincemeat, a sim pawb yn. Dwi ddim yn arfer o hoff. Dwi'n cofio pan o'n i'n fengach, o'n i'n ffan, rhyw acquired taste. Mae'n rhaid mewn tymeidiau bach, ond dim gormod i fi. So afal sydd gyda fi fyna, gyda sugar brown wedi myd ferwi mewn sosban, gyda to bach o'r barti rym, a dod sugar brown, bach o vanilla a bach o cinnamon. So mae gwynt Nadoligedd. Wel, ni'n gweithio ti pan nes i mewn i'r studio gyda fach, wedi si mae gwynt dolyg yma.
O ie, dolyg. Mae'n lyflu. Ond does dim unrhyw cwrens. Chi'n gallu dod i cwrens yno fe, ond i'r hynna sydd ddim yn hoff o cwrens ac yn y blaen, mae hwn yn berffaith, achos mae fe just y ffrwythau. Ac lle chi'n neud, i fod yn onest, lle chi'n neud gwmwys un peth gyda jam hefyd, rhyw fath o tarten A jam. ti'n hwnna'n syniad y ti fanna i wneud hanner-hanner, yn lle bod ti'n neud doi lot, ti'n gwybod, ti'n rannu fe fanna, felly... A hwnna'n syniad gret. Cymrwch eich amser i wneud hyn yn daclus, fi jyst yn mynd i gario ymlaen. Wedyn fi'n mynd i ddod i chydig o gnau. Dodys i peth gnau mewn yn y gymysgedd afal, ond fi'n jyst mynd i ddod i gwbl o gnau ychwanegol fan hyn. Gnau yn dda i ni, felly. Ydy, a mae'n neud ansawdd i'r crunch neu chdi ar ei stwff, Ydy, mae'n neud byd o waniaeth. Wedyn peth o'r stwffyn, dydy, ti'n ychwanegu hynny, mae'n farthiad iddo fo. Ie, bendant. A wedyn gyda hwn, falle gallen ni fod i dri tymau bach yn fwy o dano fan hyn. Hwna'n fe'n disgwyl eitha tebyg i crumble yn diwe. Odi. Os ych chi yn gweithio e gormod a mae'n dod yn ddarnau eitha fel hyn, jyst dodwch beth dwi'n ei fan hyn, chi'n gweld beth wedi dod i darnau bach fan hyn a fan dros y top. Fwy junks. A mae hwnna wedyn yn mynd mewn i'r ffwrn am tua hanner awr. Tan bod y top yn eiraidd, a'r gyfrinach fan hyn, sôn am cael e mas o'r tin, defnyddiwch cylleth, gadwch ei fod am rhyw 10 munud falle. Y broblem gyda'r mincemeat wastad yw, mae cymryd siwgr yno fe, mae'n gallu cael ei dorri amser mae'n dwym, siwrne mae'n oeri, mae'n mynd yn galed. Fel heiar yn tin. So chi moyn, mae'n amser cletwydd i weithio mas weithio, mae chi moyn torri fe cyn mae'n mynd yn galed, ond dim chi'n moyn i fynd yn hollol o'r, neu ddwch chi ffili cael ei mas. So pan mae'n dwym, ddim yn feddwl mas o'r. Ie, achos ddwch chi'n moyn llosgi chwaith. So jyst i orffen off, mae gyda fi rhai fan hyn, so mae hanner a hanner fyna, a fi jyst wedi dod i bach o icing a dŵr, a fi jyst yn rhoi drizzle bach i'r rhain. Ond da ni'n mynd hyn cyn rhewi gyda llaw. So pa bwynt sa'ch ti'n rhewi ta? Sorry. Pa bwynt sa'ch ti'n rhewi? Just cyn dod i'r icing. Oce, so mwyn lain gallu neud o'i gyd? Ie, gall hwnna fynd mewn yn y tin, neu gall ddod mas o'r tin a mewn bag, a wedyn mewn i'r oergell. Wedyn cael sprinkles. Mae rhywun di eroglu barod amdano ti bai. Wow, mae hwn yn aglen neis iawn. Pas yna i rannu. Da chi'n siŵr? Bach o sparkle. Wow, be fyna? O, na ni. Sparkle ti'n gallu bwyta i hwnna. Iosgo, banol, dwi'n wedi gweld ffasiwn beth. Sparkle yn dilyn ti bob man awr. Dwi'n gret, diolch yn iawn. Heno, edrych ymlaen y traglen brysur arall. Da ni'n edrych ymlaen i glywed, mae gen i eitem arbennig yn sôn am y ffaith bod ni fel rhaglen wedi partneri efo'r urdd i greu rhywbeth arbennig o'r enw Cronfa'r Urdd, sydd yn brosiect fydd yn cynnig cyfleoedd i blant difreintiedig gael mynd i enjoyo'i hunan yn gwersylliodd yr urdd, sydd yn rhywbeth arbennig wrth gwrs. Alan Williams yn cael diwrnod prysur, boes bach. Dwi'n gwybod bod o'n cwyno'n aml yn deud bod o'n gwneud hyn a gwneud y llall. Alan yn mynd i fod yn fyw heno, mae'n dangosiad arbennig o rhaglen ddogfen Chasing Mr Nice, stori Howard Marks, wrth gwrs, yn stori ryfeddol, ond mae hefyd double shift, mae wedi bod yn brysur prawma yn cynhadledd y wasg, tîm pêl-droed dynion Cymru. Edrych ymlaen at y gêm nos fory yn ebyn gwlad yr ia. Gobeithio gwneud chydig bach o'r gos, be fydd y tîm, sydd mae'r hogiau'n teimlo ar ôl gêm gyfartal yn Twrci dros y penwythnos. Felly fydd Alun yn cwyno fory y ffaith bod wedi gweithio mor galed. A wedyn yn y stiwdio yn gwmni Elin a finna, da ni'n edrych ymlaen i gael cwmni y dyn i hun. Dwi'n wedi gyfarfod o blaen, Hugh Chiswell. Royalty. Yn sicr, Ond eich fydd Alun i cael ein haws yn y cynadledd pêl-droed na fydd yn y rygbi yn y dyddiau ddod. Bosib iawn. Diolch, Jows. Reit, toc in, ia? Dyn, ia? Ia. Wel, dim i gyd i hun, de. Pwy sy'n moyn i'n afon? Gyn i blatiad yn ochr i fydem cwyno draf. Reit. Diolch yn fawr. Diolch. Lisa, diolch yn fawr iawn i ti. Reit, dyna ni am heddi. Fori ar ddiwrnod rhyngwladol y Dinon, mi fyddwn ni'n cael cwmni Graham Tudor Emmanuel o'r Men's Shed, a bydd Dr Llynos yn y surgery a Mark Hamilton yn y gornel harddwch. Hwn yn dilyn newyddion ar tywydd nesaf S4C, cynefin o tre ffynon tan fori am 2 gloch. Mwynewch. Tara. Tara. Diolch, Lisa. Diolch, Lisa. Diolch.